Suksma. Sampun? Sampun. Udah ini joget? Siki manten. Nggih. Sik nggih, joget niki nak. Kita menyiapkan joget sebenarnya 18. Bin jadi 17 missing, Pak. Yang siki mewakili, tapi tetap biarpun besik jogetnya tapi tetap dua periode, Pak. Sama, Pak. Nggih, tetap tambahan 1 juta, Pak. Jadi gini caranya. Ini apa jadi? Nggih. Penari bintang tamu. Ada apa nih? Nggih. Kita akan menyaksikan. Menyaksinya, menyaksikan penampilan bintang tamu tari Sekar Jagat Nungkak. Saking sanggar. Berarti harus goyang, jadi ini pakai ngedat dong. Kita nyungkling sampai kakak aja nih. Kondisi itu tapi. Yang kena ulah, eh. Eh, main dulu, main dulu. Aduh, aduh, bapak, no, ini paling jadi mémén, mémén. Sing kéngkén, Bu. Mari kita semangatnya. Apa? Menarikan ini. Jogetnya, ayo. Ya. Menék, Bu, menék, Bu. Sanggar tari. Ayo, ayo, ayo. Nggih, biar cepat, nggih. Sampun, Ibu. Sampun, Bu, sampun, nggih. Jaga bedeng, nggih, jaga bedeng, nggih. Jaga bedeng, sampun, siap, siap. Niki eskavator jaga munggah niki. Nggih, aduh. Aduh, ini. Tadi meduur pahannya. Nggih, udah, kita. Yeay. Bos bawa selempot bangkiang keliwat. Ini dia ngisinya, Bu. Ya, teman kan ini. Ngidang negul. Ngidang, ngidang negul. Wong ngidang ini kena kedatnya, Wong. Aduh, ini kedatnya, aduh. Wah, ini, wah, ini luwung ternyata. Luwung langsung. Oh, gitu. Nih, malih siki, malih siki, malih siki. Malih siki, nggih, terus. Sini, sini. Nggih, ampun, Bos Kres, ngepetan. Nggih, nah, kedis kukuran. Wah, ih. Maksa aja bener, udah, udah, udah. Nggih. Tanpa rasa kecewa, tambah lagi kita akan menyaksikan. Apakah penampilannya akan sama seperti tadi? Ya, coba terka siapa menang. Kita berikan tepuk tangan luar biasa untuk Seko. Tari Sekar Jagat. Sekar Jagat dari Sanggar PKK, Padat Kental Kesat, yang sudah latihan selama. Kan, ya. Wah, pertama ada runtuh tengah bu tuh. Cang matakon jak penari. Engkén. Jam kuda payas, Bu? Yang bilang ngigel, jam 3. Uling jam 3, jam 10. Saja. Ini ada tuh. Suksma. Suksma, suksma. Bapak Wakil Bupati, suksma. Inggih, sampun prasida ngrauhin. Élingang, semeton titiang sareng sami. Inggih. Suksma Bapak Wakil Bupati, sampunang lali, sampunang iwang, meli kisa misi jukut gondo, Giri Asih tetap dua periode. Iya, iya. Rahayu, Bapak. Nggih. Mugi-mugi kena rahajeng. Inggih, padat, inggih. Suksma pisan. Kétonya pemimpin di Badung harus menyempatkan hadir. Iya. Jam 3. Tidak. Ini karena ada acara di beliau. Acara. Ini persiapan untuk pinjang dan ada rapat. Rapat. Di DPD. DPD, ya. Jadi harus mempersiapkan laporan. Laporan. Semua Bapak Wakil Bupati. Biasa. Angin, Pak, yang sing ngiring, supir ngiring, nggih. Iya, Pak, iya, Pak, iya, Pak. Iya. Iya. Oke, makasih. Oh. Mangkin susah, mungkin. Ada, mangkin. Jani ada cewek. Cewek jani malu, haha. Itu lah gue. Hah? Itu lah gue. MC nih. MC nih. Ada nih cewek tuh, ada nih. Iya. Oh, oh. Oh my God. Oh my God. Iya, iya. Iya. Mana mic-nya? Silakan. La, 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 la. Oh my God. My darling. Ya, ini, jani. Main, main dong, Mas, main. Ayo naik gitu ya. Iki, icén margi jebos pelari tiang niki. Jaga kirim tiang ke Belanda mungkin. Kalau langsung pentas di Belanda. Uling jam 9, uling jam 3 mapayas, kadi jam 10. Nah, yén sing mula sangkaning demen to. Oh, uling cenik dadi monto gedén to. Uling jam 3 nak nu kucit, jadi boleh dicek. Ya, selanjutnya ini apa ya? Jadi akan ada penampilan grup band. Grup band. Tulisannya apa? Band. Apa pelih nih? Né maca pelih. Itu karena kalah kita. Kamu kok ngegas sih? Cek, cek. Kita akan menyaksikan selanjutnya adalah penyanyinya. Penampilan dari grup band. Grup band apa? Ini grup band. Grup band ini apa, geng? Panitia kasih MC menten langsung ya. Nah, juang mau jatah, potong bagi dua honornya ya. Heeh. Sing, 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 sing. Kenapa bagi dua? Kenapa? Bertahan kena timun. Jangan kena timun di tas. Sing, sing, kada balik kena timun. Jangankan timun, timun guling nah gedéna luar biasa. Timun, duren biasa deh nih. Jadi mau neket di anu Manas, Manas ya. Oh. Ada tahu aja, apa sebenarnya tuh? Jangan udah. Ini ada ibu-ibu di daerah, di peken, daerah pasar. Daerah peken betul iting aja, non. Mudah main apa bubu nih? Ya. Ini grup band yang akan tampil pada malam hari ini memiliki sejarah yang panjang. Panjang, ingat. Ya. Benar sekali. Jadi hadirin yang masih jauh, yang masih di belakang, silakan lebih mendekat karena kita sesaat dan selangkah lebih dekat dengan guest star kita pada malam hari ini. Oke, jangan ada yang ke mana-mana, ngiring lebih mendekat. Tenang saja. Grup band apa nih? Niki Selokanto Emas sampun divaksin sebelumnya. Jadi tidak akan mau makan, kalau dimakan paling robek-robek sedikit. Saya nggak suka yang robrak baru senang. Jani. Hah? Ini lagu nak panen ya. Iya kan. Podium cang iya kan apa dong? Iya panggungnya buka wae. Ini grup bandnya apa nanti sidang podium nih? Apa kal pesu nih? Nah, kéné kéné wawancara ké malu besik sambil siap-siap main. Silakan adik ke depan dulu, adik. Ke depan. Adik, adik. Ini dari SMP apa sebenarnya nih? Dari SMP Harapan. Saya sudah hari Senin jangan pakai celana pendek. Coba, coba. Ya, Lembo celana pendek warna coklat. Coklat, batasnya biar selam. Kali persiapan lagi. Persiapan. Beh. Ya, nggak apa-apa, persiapannya nanti aja, yuk. Grup band ini akan tampil membawakan 15 lagu. 20 album. 15 lagu. Ya, benar. Sampai besok. Yes. Oke, wah, ternyata Kak Seto juga ikut main hari ini. Ini grup band apa kontraktor nih? Ya ampun, ngendang gojong nih, Riz. Hei, main catur. Wah, ngapa? Pemain catur. Oh, iya, malu ngadep lumpia sekene. Cara dagang obat di Pekan Beringkit. Permata, permata, berlian, berlian, mata kosong, mata hilang, Pak. Niki obat saking Lombok, Pak. Yang bawa niki hilang sakit kepala, Pak. Mata kosong, mata hilang, Pak. Buka, buka, buka. Apa bungkung itu merah, merah. Cara dagang soco. Kita lagi apa? Awak gede gini aja. Kabel, Pak, sing ngabung main. Ayo, ada mungkin. Ini dagang basing gini, apa nih? Jack. Oke, persiapan. Nah, kini ki sekong band apa dan band, grup band. Grup band apa pesan niki? Grup band Slow Batsual. Apa? Grup band Imagine Rainbow. Nah, ini Imagine, coba ulang. Imagine. Meleging. Ibu-ibu Nusantara. Imagine. Sing duduk gede, duduk gede, Bang Timun nasinya. Coba, coba ulang, coba ulang. Imagine. Imagine. Coba, imagine. Inyomanjin. Imagine. Rainbow. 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 Rainbow itu menyambung aja imagine, itu maksudnya. Imagine Rainbow. Ah, oke. Artinya apa? Artinya, artinya mendeskripsikan pelangi, kurang lebih seperti itu ya. Imagine Rainbow. Imajinasi pelangi. Imajinasi pelangi. Pelangi, pelangi. Alangkah indahmu, pelukismu agak. Tadi kamu lawan merah, kuning, hijau, warna yang biru, melukis. Grup band ini akan tampil selama 15 menit dan akan cek sound selama 30 menit. Makeluan cek sound kan tampil. Makelo cang nepuk ci ngatur gitar kan ci magending. Mengatur gitar ci doang semenit magending ci atengah lantas. Pentas apa udah latihan? Tapi mencelana ya kan. Ya. Di zaman mesin Tamiya tuh. Bon, bon, iya, persiapan. Persiapan. Ini memang kalau grup band tuh persiapan. Persiapnya luar biasa. Ini ada gitaris. Gitaris. Tuh basis. Basis. Né adané lengis. Drummers, drummer. Apa sebenarné, Ris? To madan laptop konga. Oh. Apa? Laptop konga. Engkén. Kita kasih kubung terengge gampang. Kadang kata semangat bangun. Ci bungut, ci bisa main. Saya bisa saja. Ya. To madan laptop konga. Bo Karawang ibu pentas sing cuma enam aja jani mau dong repek. Pada mang kita. Bilang apa kerepekan? Catatan, anu, catatan tanah yang Banten lagi. Kerenan tas aja awak. Saté leklek daso kata isinya. Oh, samlehan limo. Lima, limo. Siap biing papat. Udah budak kuning 100 tuh. Udah rayunan, iwak bawang jaé, wéh kucit butuan, timun, jagung manas. Misi, apa nih, good luck nih, good luck nih apa nih? Good luck, good luck. Good luck. Apa sabun luwung apa nih? Good luck. Ya, sabun luwung. Ini sudah persiapan? Ya. Kompor ci cabut, Bo. Apa, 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 apa? Kompor ci cabut. Iki sira vokal, sira. Vokal, ini. Gini, gini. Tapi. Iya. Aa Raffi, ini suaranya di mana? Panggil, kita panggil. Iya. Oke, kita panggilkan bersama. Hadirin yang berbahagia. Munyin kayak serak-serak becek begitu. Kita ngilut bener. Oke, langsung saja ya. Oke, oke, coba. Benseng, ayo langsung aja. Iya, kalinya kita panggilnya penampilkan. Inilah dia. Dari Sanggar Biang Lalah. Kamu seko Pelangi lo. Pelangi ke Biang Lalah. Baiklah hadirin, tanpa menunggu lama lagi, kita sambut. Konen berangkat aja jalan. Enak mula manggilnya, Mat, dengan tepuk tangan yang meriah. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Inilah dia penampilan dari Imagine Rainbow. Selamat Imagine Rainbow. Selamat menyaksinya.